Ko alangli bang arni ding klui pen lo, mane chingki bom abang ke. Aosopi pen abang ke he. Kachingki lo ningkan phli pho bak dolo. Kan bak dolo. Ningkan phli pho bak dolo, kachingki abang ke. Tame madu ta chinidunde lapen alangtum banghini chot kachetheklong ta halaso pen ta. Lasi inglong along lang kachinglu along si alangtum chetonglo. Amatsi kaiketa la kachetong cheng ta hadak kangdetlo apot kaita hadak si chetongverlo alang ta. Amat nge non tumi dik an abang ke mane apor nangleroklo. Je halatum ta Arnam mani atum ta nge bang ke chetheklong laplo, tema ili le theklongle sita he. Amatsi halatum abang ta nge la alangphan pusi le bongkrok bongchin pen nangthum nangpo pu alam lo. Bongkrok bongchin pen nangthum nangpo. Lasi nangtum rong asar rup asar, rong isi klengduk klengsarpo atum pen lahai alam chingvai ra nangtum bongkrok bongchin van nangpo, lapen bongkrok bongchin sita pachok-et kelongle pusi halapu pen ta nangpudun pu ajalo. Ke lalo alam abang ta amatsi nge rong isi nelitum ta rong asar do ya do chingvailo kaduk avelo. Anke komatlo ma ante laso along ke klem thekji pu alam abang ta ko lata alam abang vangjuilo. Tema ilitum monit atum ason kalidetji, adam asar kangthur pusita komatlo ma laso along aron ne klemji, lahai ta isi chingvai padolo he. Amatsi neli sitame kethek-o aphan ke kali. Tame neli ta ningkan nerkep bak dolo, Arnam arni pen pu chingki bom, dam bom, penang an ke. Amatsi neli ta than thili Arnam arni pensi neli ta kardom kardi. Neli sitame. Arideng klui pen. Lasi Arnam arni atumsi alanglitumsi kipu. Bule amuk arleng hai dolo, ding-epo hadak dolo, alangli le, mane aron atang nangpangthurdun alanglitum aphan nangchinilo. Amatsi alanglitumsi banta bhot pen neli along vangsi nelisi aron atang kecheng pen kejut an keklem pidunlo. Kedamtang apor sitame monit atum klem pidun-olo, inut banghini atum ta chunpi pedetlo. Hala aron chokchedet apotsi. Amatsi non abang ke ingthum arni damlo. Chun kechunlo, non abang ke vanglonglo. Lasi haladak kedam lerok abang ke adap nelitum dak pen ke baji 11 ra achitim pen adap pen ke ba. Anke haladak kele abang ke ajo baji 12 ra achitim anlo ajo kele. Haladak, tapi keng pen loklo kedam. Lasi ejo nelitum hadak isi Inglongpo Lelengko la akeng rilong rong kachokim do hadak ili arleng atum lo. Si haladak si boha nelitum ajo sakoklo. Amatsi puthot adap si ako nelitum Inglongpo karlu si haladak si adam asar bongkrok bongching pen aron tang kangthur damthulo. Anke ahoklo tema Arnam arni penang lo mat hedi. Hadak lerok sitame ili abang ke thekdam longledetlo. Lapen sangkur arat sitame thek theklongle sitame la nelitum laso arni abang ke la nelitum sitame ase ansi arni longchotlo. La bang 36 arat neli along nangcherapdun do. Si laso arat ansi ase arni longchotlo, lasi alanglitum si hadak si nangkanghonglo. Si bongkrok bongchin ahodai nangpo pusi nelitum hodai tekanglo, aron atang klemsi nelitum a-osopi aphanta nangkingthum nangcharnilo. Pen a-osopi aphan sitame ahoklo tema bang Arnam arni atum aphrang ta nangkethan nangkethan dak. Raje bolon ke nelitum nangchepaklang ni sitame ase ke chibidun unji pu lasonsi nangkachechak do. Amatsi halaso arni ta ase si arjudam longlo, lapen hem anta vangthorlo. Lapen Sangkur arat aphan sitame hem nanglerok sitame raje bolon ke nelitum ke chepaklang thekthe. Sitame nelitum ke isi apun achak pitangdetlo apot, baha lekha dokoklo apot, chorup angbong si alanglitum si chetheklong chotji ta. Labang ke. Lapen hala anipi lapen alokhai atum aphan sitame non amat abang ke chepaklang ke. Ta chepaklangji anipi pen alokhai aphan lake mornisi adam asar kanthur chok-et an. Mo apor keme lote arnisi bak chepaklang ta. Te apunat la ita bongchun bongchun ke kono. Chihudi ke itum ateng lo ma, ma koson ja? Oi, itum ateng lo hadak ta. La chihu chiput kadokave do-an sita he. La itum Arleng atum, Karbi akhei atum kosonsi adam asar kangthur ma. Laso ateng lo bongkrok bongchin pu kacheman kachepeng ta banta bhot pen. Kosonsi itum kachihu kachiput ma. Laso ateng lo isivet lo. Sela bang thomkep ra throk pune pune kedam ke sa la ase ke sot arjulong la pu la mo theklong te cholo mati di. Ase abang ke arjulong-et lo kadokave ta. Labang ke bang thomkep ra throk arat abang ke lake kadokave ta lo. Dak neli along nangcherapdun la nelitum rong isi athema, mo neli nuvet le laso alam nangchethandun pulote monit atum abang mo saksedet tahai. Athema kamso kalidet, lasi neli ta neli ri chiri pon nangkok, rong asar ta dolo sorni. Pen nelitum arong klengdung klengsarpo atum ta dolo, klengdung klengpi atum do, riso ejang atum ta do, lapen sar muchotchot, sarpi sarpo atum ta do. Lapusonsi nelitum la dam un tang muchotchot atum aphan si ingvai ponlo he. Athema sar o o an atum abang nangdun-edetlo atum. Lasi latum aphan si neli charni ponsi neli si akam klempidunlo. Si labang thomkep ra throk arat abang ke ahok lo, labang ke ase ta long prong lo. Vandetlo ke di. Vandetlo. Lasi hadak pen ta nangchipudun he. Ole matha nangne, mane netum nangchedunjui, ba ne nangchedunjui aphi pusitame isi angthek abang ke nangdunlo pu angthek abang ke netum kachibi abang ke, mane jeneba, han an pusitame, tunte dangde pen akementang hanphu anphu ta kementang dokokpo. Lapen kasu phule ta sapha phe ingthithe pen pu kebitang doroi pusitame lahai sitame almari along kesapha tang chibivetpo. Pen hem sitame ter-o pen sopta, tertedet pen ahem saphalor pensi sonsi theklongpo. Akok abang avepin sita, ba phule sita ingthi abang avedet sitame methang chidokokpo. An ta tun abang avepin pen sitame, ketuntang a-an dokokpo. Jo lasonsi mane hadak pen ta nangchechakdunlo. Sitame akasu aphule pu kerung ham pi thekdun longlelo. Sitame akementang ta dokokpo. Koson ajat kene dokokpo he. Lasonsi nangchechakdunlo. Chingki long ateng ke lasonsi latum ta nangchechaklo. Lasi non an sitame tove pen pedap an sitame non lapusonsi angthek longpon la. Tove kapuni. Mane kedeng pi ok hai chu et ke ang chu che. No, son na. Dia kamu dah, itu mana sana ni. Te, te arjulang, te nangli kachetong cheng koson te. Nang long tong cheng ke. Pengen lapo mo kan kudu parang tam teng ke. Lasi alam ke la-anchot lo he. Te putang tang thapi ada te. Na tapi la tong selo. Kelang lo. Selo. Tong abang koson na puja le he. Selo. Mama. Nang si chetong ma. Sasi kacharlong ma pu lahai mane itum Karbi atum do mane. Lalo. Matha dam me alam hedi mane. Lalo. Ako ke do mati, tame non kethek angtang pu ateng dun ke ya. Angtang. Di. Tame non abang ke mane, mo itum ke bisas ta koson, pidat dokoklo yo. Ta nang duri, itum si um naklo. Bang areng ason si otlong ma. Otlong ma. Latum ma, lalo lapu itum. Non sa itum ateng lo ma. Non itum ateng lo, latum abang ke. Itum koson ma lason lo the, latum abang ke banghini ta chetheklonglo. Oh, to, to, to. Hello. Te, tuwe nangdunji pen dak ke, no pedas dam pujo jalo ma, mo koson. Theklongle, tuwe abang ke, sitame neli, di, han an deng pilo, ke, picho lo bang. Juga. Nang mang long ta bang wi mat tuwe. Neli ta mek i ong ke lak ke keleng lo mas, lo. Ke han an bi pilo ke bang. Nang tu se dalo di. Chul ni dia dam lang. Dia dam joy ateng lo bun. Lason lo, dam le bang le lo bang arnam penang mati. Ili monit atum along abang ke nangkedo do. Mama thalo, mane tu chevan lo apot. Si ning durik sing hedi. Kevang lo yo ma chetong nai meme, puja he. Umat chetheklong tangte. Ada kan buku mane asen ke amor theklong ta. Asen ke. Ako. Neli tu mane de, neli ta ason mane si to, neli ta name bisas so mate de. Asi mane chetong chichi me tam hor ma theklong ta, asi arjulong me seti. Tuwe pen ada seti neli ta. Isi. Angso seti pen nang si. Lalo. Si laso alam abang ke, ne abang ke hedi. Tong ma, kadok, he, mane tum ke, kadok tum ke, kave me hini, ino hini pen, pudam hini pusitame he. Hini pen nang ma ye hini. Laso alam aputhak abang ke, ahok abang ke, ahok lo la abang ke. Tame alangtum nangchechak atek lo he, mane monit atum hala abang ke raji bolon chepaklangkle, lapen anu kaprek atum abang ke mane chinidun pelo. Te alangtum la chor isi angbong si chinilo. Alam abang ke latum abang ke chetheklongpo. La ilitum non pu chingki bon. Ase arjulongle ma? Son ase ta arjulongle ilitum abang ke. Hala ahut karjulong ta haladak aron atang keklem ahut he. Laso ta nelitum kachiningri ajoksi hadak ta ase pini ta karjulong chot. Alam abang ke. Ase ke arleng. Mate alangli arjulong ima? Alangli ke arjulonglo, lake kaike ta abang ke chingki voilo. Ilon ilitum kachingki ason. Di. Alam abang ke te ilitum si theklong he chot un velo. Neli si keklem pidun ve ke abang ke neli ta ajat ta chinidun ve det ke. Ason lo ke ikan abang ta puna chak nang tiga di jani mati. Alam abang ke. Nangli ta arjudun longlo po? Oh, haladak abang ke arjudun longlo. La. Abang chinipo he. Oh, labang. Lo nelitum ason ke separate dudun, oh, ason nang mati. Oh, lason lo. Pu kadokave labang 36 arat an ke lapu arjudun lor an velo. Theklong longlo. Pungchin pung ko, oh, pite lake pan lo cholo lo ke. Pu alangli jong nangthon thek lote. Oh, lason lo. Pining punane. Oh. Amor the, amor theklong le delo. Theklong le delo la, ho. Ase cholo mati. Ase cholo. Lahano ase. Pining ne, lahano pining ne. Oh, lapulo, lason si pu nangjongsi di. Pu si kipilo hadak ta. Te pu alangli si nangja, nangja pon pu lahan pino, ma lahan Oh, kali lason lo, pino. Mane dak pen pu kedamtang tovar ta alangli methang si nangcheja ponlo. Lapen haladak sita bongkrok bongchin kadokave an sita dak ta alangli methang si nangchethan lo hadak ta. Alam abang ke. Tame inglongpo an la-an akehelo abang ke nelitum ta, ejor nisi an ta ave ke ave he. Ladak pen baji 11 ne achitim ne apor pen anerlo barlo. Ha ajo baji 12 ra achitim ke lelo mati. Ako kevang ahut thu abang ke adam asaring thurdet jat et pen hem puthot, kachevang thu abang ke lata adap baji 10 ra achitim pen nelitum kevang ke dak hem ke baji 8 apor nangli thurok lata. Kevang ahut abang ke. Prap thu je. Prap thu o kevang ahut abang ke prap chet. Kedam abang sap der chet. Kedam abang der der he abang der kute hem ta ithum dun kute dun mati di. Si kevang abang prap jin ti. Prap so kali. Che, laso do abang ke. Kedam ahut ke keng pen lok ma mate gari pen? Oh, nelitum abang ke lapu pen ke gari ta avelo, motor ta avelo, ponno dak lo tema. Atovar inglong pen lo mati. Inglong pen lo, cycle an ta ponno lo. Dak pen lo, lo keng lasi pini an ta sap do chet la. Pini Assam me muchale non abang ke. Penap an ke mepo. Alam nang ke, per alam ke lang ko. Te ini ke arjulong pipra la. Pini so Manai Timungpi pu di. Manai. Inglong po sukti lo po. Kalang lo, Inglong po asukti lo, Singhason la iphu Inglong po asupi. Asupi aki bisi lo. Anke Manai Timungpi pulo lapen Thanthili Arnam. Lalo. Si komat atum to pachingdak lo ne, Rongbin asupi tangho, komatsi chingdak aphrang detlo sitame labang ke ahokpet kali, hatum ta ning ochet lo. Si pachingdak iji pusitame Inglong po iphu asupi Manai Timungpi, Thanthili Arnam asupi pusi pachingdak ne. Alam abang ke. Mane Rongbin Rongbin pu kali bo. Kali. Si ilitum ta mane laso alam si kevang he, mane Rongbin te si kene me alam mate di hako ke bang piri chepachoi si pu di. Ke sok tau puna ja asi arjulong chot. Isi Rongbin ke pudam pulo tangte ilitum monit monor kena. Hala abang ke ako non abang ke monit monor Rongbin ta kali, Arnam binong. Arnam binong asupi si non abang ke vanlong lo. Alam abang ke la Thanthili Arnam ho. Iphu Inglong po laso Thanthili Arnam asupi lo, non dak nangkele ke. Timungpi lo nangle. La anchot lo ke. Rek ke. Anchot lo. Kali non isi alam abang ke, lapu alangli abang ke halapu ta dun-ik bomlo mati. Te halapu arong ke ko, the-o ason lo ma, ma koson arong thepik. Tan Timung arong. Arjo lo la ni ong Gaonbura. Na Gaonbura hem lo. Gaonbura. La mane hala dak arong anta chejuidun lap lo he nangli ke. Imang kedun lo pa. Imang pen. Si mane thanpo dunpo. Amang mansi thanpo ako alang abang dampo. Alang abang ke dampo ejor ni sita en e arni si nangvoiphit titi. Ako dampo lake an ta hadak lo ke chodam-i. Ok ta hadak lo ke chodam-i. Lasi mane alangliphan ke amang along thanpo. Anke puthot alang kedam ahut ke chetong damdam ma. Oh, alam, lason lo. Dampo chethek am longlok titik lo lake. Alam abang ke. Ala non abang ke, ili abang ke non ke ahok si chinilo ta la film along le abang paklang klang ason. Lasonsi manlo he, alam abang ke. Amang thanpo, hangpo, lake dampo chetong dampo, hadak kachingki damlong. Te, koson de non, nopu alangli vandetlo mati di. Mo vandet pen dak dokokji ma, mate koson aja lo. Lake daksi dopo mane. Man chepaklangpo aja lo mang man ke. O mo an abang ke chinine detlo, thema non pen tam pen chethan mati di. La aron atang, adam asa, pini ta chok-et elang. Bong krok pum thom velang keponlong. Ke angdeng anghoi kepajut ning ta dolang. Ke lahai jut-et. An abang kosonji ne chotlo, Thanpur arat aphan chepaklangji pulote lake la alam chotlo. Lalo, lapu an chotlo he. Amhor theklong le pinang. Tame aron, aron, aron. Oh. Kevang, kevang bok. Te pucholo ke. Pucholo ke ta. Pulang te. Mane tam na arju dele yo, mane nalong ke social media din pinang mar si popular pu terno si he, ning pangsam aphan si. Kalang la, kevang kalang la, tum ke. Nale ning ari. Pen le kevang. Gari do. Kalang la, kali pini, nanglitum pini press.